Hoile bi yate Bible te eta rasta, eta sachai, eta hosa laga kotha koina ase de. Joy in a heavenly realm. Apni sorgo logote khushi pa tu hoile alag ase koise de. Sorgo para apni khushi dia tu alag eta ase de. Apni etu ketia etu pabo koisile, apni chetia etu khushi pabo, it counted from the day of your salvation. Apni laga salvation pa din piche de apni sorgo laga khushi apni dikhibole pabo koise de. Ki ase koile? Bible te koina ase, Romans chapter 14 verse 7 te koina ase. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, joy, and in the Holy Spirit, koise de. Isor laga kingdom rajyo tu hoile shanti aro khushi, pavitra atma te, pavitra atma te khushi pa tu koise de. So when you receive joy, apni chetia etu khushi pabo, Holy Spirit para apni ke conviction dibo, Holy Spirit apni ke bujai dibo. The day you receive joy, you will not be guilty anymore. Apni ketia bi guilty feel na kuribo de. Apni bai etu khushi paise koile moi Isor laga bacha ase. Etu khushi paise koile moi pap rasta di naja hoise. Etu khushi paise koile ketia bi moi komjor manu ase, moi papi manu ase, moi napunchia manu ase. Etu na, etu apni la kotha para, apni la jiba para etu declare na kuribo de. Apni tita etu khushi para pabo, atma para khushi de. Atma para etu khushi luise koile, you will not feel guilty. Apni ketia bi guilty feel na kuribo de. Ketia bi guilty feel na kuribo de. Guilty feel tu ki ase koise koile, moi pap ase, moi biya rasta di ja ase, mon khulibole na paria, Isor logote close hobole na paria, Isor logote osor thakibole na paria, Jisu ke dikhibole na paria. Apni hodai apni pap ase, hodai apni komjor ase, hodai apni napunchia manu eta ase, hodai apni la pap para apni ke hodai torture, torment, apni ke hodai bandi na rakhi dia tu ase de. Hoile bi ketia apni etu khushi tu pabo, it's a, you will never feel guilty. Apni ketia bi guilty bhabna di yad na kuribo dise de. Aji moikhan girja te ahina, moi aro bi pap ase koina apni jai na ki? Girja te ahina, moi papi manu ase, moi kineka pratna kuri ase, kina pratna kuribo lage apni eneka ase na ki? Apni hosa laga khushi napai na ase de. Hoile bi ketia apni etu khushi pabo? Apni ketia bi etu nakobo de, moi napunchia manu ase, moi komjor ase koina ketia bi apni la jiba para etu words tu na ulabo de. Etu nimite aji yate koa tu hoile, Isor tu hoile, etu dunia te moikhan nimite sob khushi eta ani dise. Jisu laga dwara, Isor laga dwara di moikhan laga jibon te anise. Aro aji etu khushi pabole nimite apni earn na kuribo lage de. Apni jaina bhal kam, bhal kotha mani na, apni bhal kuri na etu earn kuribo nohoi de, hoile bi apni Jisu ke lobo lagi ase. Isor ke luise koile etu khushi tu hoile apni hodai apni la jibon te thaki jabo de. Psalm 16:11 te koina ase, "In his presence there is a fullness of joy," koina ase. Isor laga uposthiti te etu khushi pai jai koise de. Etu nimite aji yate moikhan biswasi khan kiman jon ahina ase. Aji apni etu khushi pabole nimite apni Isor ke janibo lagi ase de. Etu khara ke pabole nimite, etu shama ke lo pabole nimite apni Jisu ke lobo lagi ase de.